Kopi koson men lode sata me eres der lo. Tame nili tum ladak difu along non alang li phan pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum phan tame tum arjulo kopi aputhak se eres mala tum alang li tum ta nang phan thek lapen akes nomor ko anno ko pulo putali tum arjulo stala ta nang phan the lapen akono ni tum DSP phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum an nomor hai ke long po pulon ke ihin arjunon puta nang than the aputa nang than the lasenon difusi pon bom lasi klar dakalam ano bangke nili tuman si longji seta mela ke abinong et ke lake tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders atau phala posonsi mane ason kes ke pa bom je tum jongda na hello si klar dakalam ke mo nili tum nang tum hanang than tupo Tang hello lagi. So tuliran nong tang kala nomination ke file hul lale alang tumagari pilu chok. Aron ye siban nahi mati. Tapi lok kurang dah kong cinkok lah. So jo ini sila nona ke pengi sila. Tuliran nong hang hadi la CM la ke pan lo lagi. Kar biang long pan ke cinek di la koi. Pan cinek mati dia hang cinek di jumlah cinek. Aprang si ke lahelo nilitum APSLC alamjai sarpu atong apang nilitum pedaban ko bangke alang lipan manja si pomdet pulehe masih manja si nilitum dulu manja setami nilitum alang lipan akupi kosona kesi ke papon ma pulahai nilitum ritar dulu setami alang li fan ke pabona ko ake sabang ke halada aku sidum dan ini tumhanang hanti nampak cini ne lapen aku alang ni fan hadifu rulang so thana si cini ji laga abana kes salam lo amasing ke rulang so thana lo hani tum dam lo halada tala usi tum nang kudun ba second usi tum nang kudun lo bangke hala tum cini ne amasi nono bang ini tumak kunang ridun tu sila dak koda long si non heri dolo asi alang li phan ke pa bona kes ke do pig dak la ri ni tu long du na tengke dak la US 188 oblique 143 oblique 269 oblique 270 oblique 336 oblique 335 oblique do pig lo song se di ho mane pabon fu do pig am yo ke sama nasi lake isi langdam lu pulo te kei akache songalong kapati kukji abidi kusini tum kamat hada atheman non hedjong ili tum thekdam long lo election setame alang litum jakong horang ben thursi katu kawi nang ber tip sini tum la APSLC pangkenang perem et lo kemati di apen alang litum ingkorak sok ana cepahai lablo wasila ke BGP lapen RSS tu macal lo la ilitum khelong ri farman cerai kon tip nang ji pu hodai ke Hong Kong asong japi fan ke la ke non ke la khelong ri cerai kon tip nang pu ke Hong Kong tu fan ke la tu ke lang selep pik lo la pen la tu ma fan ke dong tip ji la pen te
ke un de ke pavir tet cian senone ka cisik pina la BJP RSS atumge lasi nilitum la bangke non la ke do bom BJP government dom han tum condemn lo la bangke pinrem lo sona ilitum la karbiang long CM tuliram rong hang pasta minitum la bangke pinrem lo la puson ni tuma phan la ni tuma akache song asong japu atuma phan la puson la aronri akes anang apa bon pi la pen la hai kado wenang apu atuma phan la puson la aronri akes anang apa bon pi la pen la hai kado wenang apa ne phap la puson na bangke ni tum ke la ke pinrem lo pusin itu APSLC hoi hindak la lumbajong constituency as a president hoi la penili central committee lo treasurer hoi tostami ni la bangke upom lo.